Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Mbote bampangi, mbote bilandi nyonso ya Wasala TV, pamba ve na mutindu beto kwizaka kumina nsonso mosi ya beno ntubini ya nkangu, Monsieur Borel Bukabu, na mutindu beto tubaka beto ke kota, beto ke kota, beto za fokola na mutindu mosi ya mbote, pamba ve na kuzietaka, beto me kwiza kundula mosi ya beto nzau ya nene pe na kumina Nzanza, kasi kintwadi na beno beto za bakusa yandi. Mbote beto kuluntu. Mbote, mon frère. Ya kele émission Koma Nsonso, nanga beno kuwa déjà, kukoma nsonso, beto na kukomaka nsonso na mambu ya mbote, mambu pe ya imbi, kana kusala imbi, beto za komina nge nsonso. Alors beto zaba ve, nge ke kukimonisa na nkangu ya inza mvimba ke na kulanda nge na kilokola yayi, comme ça, nge zaba, ba zaba nani nge kele, yinki diambu nge zola sala, beto ba. En tout cas, merci mingi, mpangi na munu, na émission ya nge ya Koma Nsonso. Voilà. Me sepela mingi vraiment na violence ya nge. Be me katuka ntangu be kwiza sosa munu. Voilà. Kwaku na commune na munu ya Nzanza. Très bien. En tout cas, matondo mingi na beno. Munu, matondo mingi na beno. Matondo mingi, ngi me pesa déjà matondo, pamba ve, beto me mona déjà, konso bifulu déjà, bamasa botika nge déjà na bima mingi na bansingu, donc mamba matubulu mameni mutindu na kutubaka, alors, nkangu kwiza zaba, nge mosi beto me tanga déjà, mu lenda tanga, mais, tubila nkangu, nani nge kele, yinki diambu nge zola sala. En tout cas, mpangi ya munu, bampangi ya munu nyonso ya commune ya munu ya Nzanza, particulièrement ya Matadi. Voilà. Vraiment, mambu yayi, faut beto bika kaka play ve, voilà, bantu ya nkaka bakota ba mambu yayi. Donc, na souci ya population, beto me mona vraiment façon beto ke vanda na ba difficulté, beto ke vanda na population ensemble kwaku na Nzanza. Bawu baponaka munu ke kwenda défendre beto na Nzanza. Ah, matondo mingi, peleko beto bantu nge kwiza bimisa ve nkumbu, mu ke pesa nkumbu nandi mbuta Buna Boke. Beto bantu, beno bakusa beto Bakongo, beto zola kupesa mingi luzitu, donc Buna Boke, mosi ya Nzanza. Alors kuluntu, beto zaba ve, nge me kota mingi na municipal, est-ce que nge me tina banzau ve yina ya nene kuluta nge na ndambu ya national to provincial, nge me kwiza tuba nge bia nge banda nge ntete na Tonono? En tout cas, même diambu ya nge me yuvula munu, mfumu ya munu ya parti ya munu numéro 1, Moïse Katumbi numéro 3, chiffre de la résurrection. Après troisième jour, Jésus-Christ a ressuscité et puis nous sommes aujourd'hui les enfants de Jésus-Christ. C'est grâce à lui qu'il va changer ce pays, ce Congo. Yandi tubilaka munu, ngiuvu ya nge me yuvusa munu, yandi dia yuvusa munu yawu. Voilà. Yandi me tubila munu, mais président Boke, nge ke leader, mais pourquoi nge me kwenda kaka na municipal? Parce que me mona nge, nge populaire, parce que mambu nge sala na biwewe, nge lenda vwanda na municipal ve. Alors, me tubilaka mfumu, me tuba non mfumu, nge mosi nge me zaba parti façon bantu bavwanda mingi, ba liés, tout, tout, tout. Il y avait pas moyen peut-être beto tula candidature kuna, beto bikila pe bampangi ya nkaka batula, mais samu na kudéfendre nge, yawu mu kwendaka na municipal, samu mu banda na poste yina ya insi, samu mu monter ensemble, samu na kudéfendre peuple ya munu. Matondo mingi Papy Kimbuta, on serait un peu polyglotte, pourquoi pas, parce que toutes les langues de la RDC tellement motivant par rapport à la situation. Nous allons essayer même de parler lingala, français, tout kikongo. Mais lokola beto ke bana mbanza Matadi, ya beno mona beto na kufokola na kikongo. Alors kuluntu, beto me mona municipal. Municipal, donc beto kanisaka nanga bantu zole tatu, ke zo tamba yintu, mais kasi yeke yeke déjà beto na kumona, nge leka Lamuka, bibaka, nge vwanda kaka beno sete na nsambwadi awa beto zaba ve, yinki diambu nge na tuba, est-ce que nkangu ya Matadi, bubu ya be kwiza tala papa Buna Boke na confiance ya numéro 3, beto zaba ve, yinki beto lenda pesa nge to yinki yina beto zaba ve, yina nge lenda bimisa na nkangu ya Matadi, ou bien nge na kusama nge kwiza tala kiti yina ya kibourgmestre, ou bien mbazi mbazi, nge zanguka nge kuma na mairie to yinki façon beto zaba mabanza nge. En tout cas, mu ponaka municipal, Samu kaka na kupona ve, ya ke déjà par rapport à ba ambition ya munu politique, mu bandaka ntete na insi, samu ke monter malembe malembe, mu monisa kangu façon ku travailler déjà na ba poste. Na politique ya ke vwanda poste mosi ya fioti ve. Beto vwanda, beto mona notre défunt Papa Fuka, paix à son âme. Yandi bandaka déjà, yandi bandaka na ki bourgmestre, ti yandi sala ba escalier, ti ya me kuma na ba mambu na yandi ya mbote, ya population kwenda pona yandi samu yandi kuma l'heure ya gouverneur. Donc, rien n'est encore perdu. Donc, mu banda mu na municipal, samu na kumonisa kangu ya munu ke mu ke soif ya poste ve. Donc, mu monisa nde kisalu. Ba difficulté yayi ke vwanda na commune ya munu, beto sala face ya ces difficultés-là. Ba kiuvu ya munu, ba mvutu ya nge, mutindu beto na kusolaka kintwadi pamba ve, beto nyonso me zaba na bwala beto inki mambu ke na kutambulaka na bwala, diambu ya mfiuma, beto kotaka pe na ba investigation, kota ti kilumbu bubu yayi, bampangi ya commune ke na kufutukaka ve, ba ke na mwa ba difficulté mingi ya ngolo. Alors, beno bantu ke zola kwiza bweluka, beto zaba ve. Ba inzo yina beno fwanaka banda kutubila mambu ya beno ya niveau ya conseil municipal, beto zaba ve maka kifulu ya inzo beto ya nzanza ti fwana tubila yawu, ya ke pratiquement impossible. Beto na zaba ve, est-ce que beno ke kwiza kota kaka na masuwa yina mosi, yina kaka ke na kukinisaka beno, samu beno futuka ve to inki façon? Beto ke na ntangu ya campagne, tous les coups sont permis, sauf les injures, ya mu zola yuvusa, bantu ya commune ba ke na kufutuka ve, ba députés provinciaux nyonso ba ke na kufutuka ve. Est-ce que beno pe, beno nge kwiza ve na système ya ba kubakaka ba kundimba? Parce que na niveau ya province, bantu ke bakaka ba kundimba yina, yina ke zabakanaka ve, beto na kukoma ensemble na yawu. Est-ce que beno pe, beno zola kukotisa kwa nte yintu to inki façon, comme ça, bilumbu ke kwiza, ba ke tuba pona muntu kingandi, beno ke kwiza baka ba kundimba beno to salaire, beno ke kwiza kipe yawu ve to inki façon? Yawu, beto na kutubila ba base ya beto, beto na kutubila kangu ba voter utile. Beto, na parti ya beto Ensemble, yawu mu na kuzabisa bampangi, beto ke na chance, kana beto me voter numéro 3, mais beto ke na chance ya kuvoter, kana beto me voter numéro 3 yayi, yandi ke déjà milliardaire. Yandi ke kwiza ve samu na kubaka mbongo, samu na ba jouisseur, mais yandi ke kwiza samu na kutravailler. Nous avons la chance, si nous choisissons le numéro 3. Parce que c'est un président qui a beaucoup d'argent. Donc, yandi kwiza na poste ya kimfumu, non samu pour prendre l'argent construit. Non, non, non. C'est pour aider seulement la population. Yandi mosi yandi tuba, kana beno me voter munu, même salaire ya munu ya ke kita. Mu ke baka salaire ve, parce que yandi ke déjà béni. Yandi mosi yandi tuba, kana beno me voter munu, même ba député yayi beno na kunwanila ba poste, poste tatu kana 3000 combien de personnes, yandi ke kitisa salaire. Nani ke zola ba kitisa salaire na yandi? Nge mona ke mambu ke changer. Yandi tuba, kana beno me voter munu, mu ke déplacer ve na bwala, mu ke bima ve, mu ke vwanda na beno. Bampangi, nge me zaba kana mfumu ya inza me déplacer, ya ke vwanda coût na budget ya bwala. Mais yandi tuba, yandi ke déplacer ve. Yandi ke bika chaque ministère yandi sala kisalu na yandi. Kana nge ke ministère ya affaires étrangères, nge ke sala kisalu ya nge yina nge ke nata production na bwala. Yina ke vwanda coopération ya bwala na bwala banzenza. Donc, yandi ke vwanda mutu, yandi ke vwanda samu na kutala nini difficulté ya peuple. Donc, yandi tuba même samu ba insécurité, kana beto me voter yandi, na 6 mois ke manisa yawu. Matondo mingi kuluntu, beto na kutubaka bilumbu ya mu ke na système matubulu mameni, beto bantu samu na inki ve, bantu ke na kutubaka, bantu ke na kutubaka, beto bantu. Mais kuma na nsuka, ba mpova ke kwizaka fieta bantu mingadi na kuleka lamuka. Alors kuluntu, beto ke kwiza fokola mingi mambu ya nge samu na inki ve, beto ke mosi ke zingaka na cité, ke monaka mpasi mingi kuluta. Beto bantu leka lamuka, beto zaba ve, est-ce que na nzanza beto lenda baka bantubidi yina ya kieleka ke kwiza banza ke nzanza kele commune yina me luta ba commune nyonso na ville ya Matadi, et puis ke commune ke kwizaka pesa bantu mpe luve ya kwiza zanguka na ntwala. Alors na kuluntu, beto zaba ve, une fois élu, parmi mosi na ba conseillers communal, yinki diambu yina nge lenda natina beto, bana ya commune ya Nzanza? Beto me ma kumona, bifulu ba bourgmestre fwana sala bisalu, kasi ba député me maka kuwa kusadila bawu bisalu yina beto zaba ve. Inki diambu nge ke kwiza bwedikisa, est-ce que nge ke kuma nge kaka, nge zinga maboko, nge banda tambulaka ba kundimba, to inki façon? Bombola ntete didioko beto katula mwanzi. En tout cas, mpangi na munu, en tout cas, me sepela mingi na kiuvu yina. Donc, beto ba conseillers, kana beno me pesa munu chance, me luta na conseiller municipal, ya ke neti ba député ya commune. Ya commune. Donc, beto ke vanda samu na kudéfendre commune. Me zaba ba souffrance, ba difficulté nyonso ya ke vanda na commune ya beto. Dernièrement, à quelques mètres, nge na kumona inzo yina, pembeni ya munu yina. Voilà. Bakotila muntu. Bakotila muntu, donc, quatre balles. Donc, ya bulunka, vraiment, quartier ya vanda en l'air. Mais policier kwiza na retard. Donc, ba insécurité, ba kuluna, ba insalubrité. Donc, beto me zaba même ba tapage nocturne. Nyonso yina vraiment beto ke nwana pour que population ya Nzanza ya vanda un peu calme. Parce que population ya nani, commune ya beto ya Nzanza, beto ke proche ya ville. Beto ke vraiment ba voisin ya ville, et puis ya ke commune mosi commerciale. Bantu ke leka ve, beto ke vanda na vie ya beto ya kiese maka Kinshasa. Donc, nyonso nge ke sosa na commune ya beto, nge ke kuta yawu. Il faut kutula tout ba mesures de sécurité yina nyonso pour que population yandi vanda à l'aise ya kutambula n'importe quelle zone. Donc, beto bika ba mambu yina peut-être yina ya ke sala que commune ya beto ya vutuka na ntwala. Nous allons dénoncer et puis beto ke tubila yawu pour que commune ya beto ya kwenda na ntwala. Bon, beto ke vanda tribal ve parce que me mona déjà beno parti politique ya beno zo tuba ensemble, samu na inki ve beno me kwiza sangisa maboko na maboko, ya zola tuba ti beto nyonso beto sangana kintwadi. Alors, beto zaba ve. Peleko beno na conseiller municipal vanda, beno fwana vanda, beno sept ya mvimba fwana pona. Alors, beto zaba ve, est-ce que ata muntu me zingana na mbanza Matadi ve, mais yandi me kwiza tula dibaya kwaku, est-ce que yandi baka mpe luve ya kwiza luta to inki façon, ou bien beto fwana pesa kaka dilawu na bantu ya 100% Nzanza to inki façon? Bon, yina ya ke population muntu ke juger, hein. Neti munu mu ke vanda na bawu. Nge lenda meka même tula micro baladeur, nge ke mona façon ba ke zabisa nge, façon beto ke zinga na bawu awa na commune ya beto ya Nzanza. Beto ke sala déjà ba mambu mosi ya mambote avant que bubu mu baka ngindu ya kutula na conseil communal. Donc, kana nge mosi nge me kwiza nge ke mungi nzila, nge mosi nge ke souffrir, ba nani ke voter nge? Ba me zaba inzo ya nge, ba me zaba place nge ke vwanda, ba me zaba bana ya nge, ba me zaba bakento ya nge, ba me zaba ba camarade ya nge, nge ke sambila wapi na commune ya beto ya Nzanza. Nyonso yina ya ke compter ke, nge ke banda campagne wapi, na ni avenue, na ni commune. Nge me mona ba mambu yayi, neti patron ya chaîne yayi Wasala TV, camarade ya beto, beto me tangana yandi na Imolu. Très bien. Donc, yandi ke peut-être mwana ya Kabanana. Très bien. Même yandi, yandi lenda tubila ba camarade ya Kabanana, ah, me zaba yandi. Yina camarade ya beto, beto tangana yandi classe mosi. C'est ça d'abord la vérité. Nge me kwiza nge kaka, nge me katuka kuna na province kuna ya zulu. Nge me kwiza kaka, nge me kwiza na Nzanza, nge me imposer. Ah, nge mosi population muntu ke juger. Tu vois? Matondo mingi kuluntu, beto na kupusanaka malembe malembe. Diambu ba ke kwiza pona beno na nkangu ya Matadi pamba ve, ya kwiza zibula meso ngolo na bisalu nyonso ke lutaka na ndambu ya commune. Beto zetisaka kizonzolo ya beto na bilumbu katukaka luta, beto kumaka vana na mwa nsuka na côté ya mbwapasanu ya pont ya Pozo, kasi bantu ke kwizaka futa taxe, mais ata place ya kusubila ikele ve. Beto zaba ve apport nini nge lenda nata, yina lenda sala que créativité na niveau ya commune ke ya ke na kuvutusa maka ba réseaux sociaux mosi ya ngolo, samu na dilwaku yina nge me nata na kati ya commune ke bubu yayi, beto commune fwana kudia, fwana zingila na bambongo na yandi, et commune mpe fwana avancer na bambongo na yandi ke député, suka kuna kwenda tubila nkangu ya nge, na bamambu ya kaka, au lieu que député kwizaka baka luve ya kusalaka ba sikale na kati ya commune, tandis que ba bourgmestre bakele, beto zaba ve na apport ya beno kana nkangu me kwiza pona beno. Est-ce que beno ke pesa kwani luve na bamambu yina, mutindu beto kumonaka bayayi teka yala ntete, bayayi ya lutaka, bantubidi ya nkangu, mais kasi ba me kumaka bantubidi ya ba escalier, na bantubidi ya kwendaka tula ba peinture na bibaka, ni façon nge, ni diambu nge lenda nata na nkangu ya commune ya Nzanza? En tout cas, mpangi ya munu, vraiment, yawu beto na kulomba population yandi voter utile. Voilà. Kana me voter utile, nge ke mona, beto ke kota kuna, beto ke dénoncer bamambu yina ya ke na kumarcher ve na commune ya beto ya Nzanza. Donc, me zaba mingi ke beto ke peut-être ya kudénoncer, ya kutubila bamfumu ya ba autorité supérieure, pour que babaka ba initiative, ba précaution, samu na kusala yina ya ke nsatu ya population. Donc, peut-être, ngivu yina mu lenda peut-être zabisa nge par rapport ya ngivu ya nge. Matondo mingi kuluntu, mu ke kaka na kati ya bakiuvu, bamvutu ke ya nge. Mbo, kana diambu pe me kwiza, dilwa me kwiza ke, beto bantu, beno me kwiza sala ata bangonda tatu to iya, beno ke na kufutuka ve, mpeve ya nge to réaction ya nge, ya ke vwanda yinki mutindu? En tout cas, mpangi ya munu, bon, mu ke tuba mingi ve, hein. Politique vraiment me kota vraiment, bon, samu vraiment na nini kusosa ve, mais c'est pour défendre la population. Mu ke vraiment na mbongo ve, mingi ve, mais mu ke déjà na mwa petite moyen ya munu ya fioti, yina Nzambe me pesa munu. Ya ke sala ke mwana bana munu ba baka ata mwa place ya kufutila, mu futila bawu ata classe. Et puis mu nwana samu na ba besoin ya ke familial, ku aider mpe mwa petite famille ya munu. Matondo mingi kuluntu, lokola beto na kutubila numéro ya nge 214, e pamba ve na yinti ya nge, beto ke na numéro 3. Beto me zaba ke na système kaka matubulu mameni. Alors, bubu yayi kana nkangu Matadi me kwiza pesa luve na président ya nge numéro 3, pamba ve nge me tuba ke yandi ke milliardaire. O beto me mona ke nzau peleko yandi ke ya nene, kasi yandi ke zolaka kukondwa kudia ve, yandi ke vandaka na besoin yandi kudia, mutindu bantu ya Lingala ke tubaka nzoka ata aza munene ndenge nini, azalaka kaka toujours na besoin ya vitamine. Est-ce que nkangu lenda kwikila ke beto bantu ba me ka kwiza pona yandi, yandi ke vanda na nsatu ya kudoda ve mutindu beto me katuka bakila ba promesses, 250 promesses na mandat me katuka luta to yinki façon? En tout cas, mpangi, kana nge me yuvula bampangi ya beto ya Katanga, ba ke zabisa nge. A ke le seul gouverneur, yandi kota na kimfumu na yandi ya ki gouverneur na Katanga. Ba dernier ouvrier, ba banda sala na banzenza, ba banda baka moins de 100 $ À partir na yandi, a me tubila bawu kana 300 $ ve, beno kanga ba bima, beno kwenda. Donc, yandi ke déjà na souci na samu na, voilà, samu na ku aider population. Bayina ba ke sala na ba carrière minière, sans ba bottes. Mais sans ba bottes, sans ba casque, sans ba bima yina ya ke sala ke samu muntu vwanda vraiment na ba conditions ya kusala na ba carrière minière. C'est grâce à yandi, kana ba bima yina ba conditions ya ke rempli ve, beno kanga ba bima beno, beno futuka na bwala beno. Donc, yandi ke quelqu'un déjà, yandi ke vwanda vraiment na souci ya population. Yawu beno kulomba population, beno pesa une chance. Kana beno pesa numéro 3 chance, peut-être munu yayi tubila beno, mu ke vwanda dia na conseil municipal. Yandi ke imposer na ba mambu ya nkaka. Parce que façon mu na kudéfendre yayi, mu ke muntu peut-être ya kudéfendre kaka na ntama ve. Mais yandi ke muntu ya me zaba mu personnellement, même nkumbu ya munu ya me zaba yawu. Très bien. Alors, kuluntu, mu ke kwiza pesa nge minute mosi, nge kwiza tubila nkangu yina nge kele, e yinki nge na sosa na tadisa bawu. Mu ke pesa nge une minute, nge tubila nkangu ya commune ya Nzanza, peleko beto na kunwana bifulu nyonso kaka mutindu nge me tuba mbazi mbazi mpe, ya lenda soba, ya ke vwanda diaka commune ya Nzanza ve, beno kwiza nwanina beto pamba ve, beto Bakongo, beto ke diaka na kifulu ve ya ngudi na kati ya RDC. Allez, ya beto na kutubaka, beto na kusosa des hommes intègres, bantu yina pena ke ya kufimpa mambote, e ke na lusansu ya kwiza banza ti beto na Matadi, beto me kumaka lokola bana Kinsona, nyonso ya me kumaka ya kiadi kwandi. Tubila nkangu nyonso ya nge, ya commune ya Nzanza, tous les sept quartiers, bayina ke na kulanda nge, ba bweta, yinki musapi ba ke kwiza bweta na tadisa nge, tubila nkangu ya nge, me pesa nge une minute, kuluntu. En tout cas, bana nyonso tu ya Nzanza ya sept communes, munu mpangi ya beno, e me zaba ke me yunduka na de la Plaine, de la Plaine 18, na manima ya Photo Charles. Kuna beto banda kwenda na classe na camarade ya mfumu ya chaîne yayi, Blanchard Wasala. Donc, ba me zaba mu tellement bien. Mu ke mpangi ya beno, mu na kulomba tous les sept quartiers ya Nzanza, beno bika mpangi ya beno ve. Mu na kulomba na quartier ya munu particulièrement, kwaku mu ke vwanda na Dibwa Nsakala, na avenue des Écoles. En tout cas, bampangi ya munu, bawu ba tubila beto ke kimfumu ya Nzanza ya ke kwiza na Kabanki. Na Kabanki. Awa na Kabanki, nge beto me pona samu nge kwenda tubila beto. Mu vwanda surpris. Kuna mpe mu kuma na parti, ba me tubila beno, en tout cas, il faut nge kwenda nge défendre président Moïse Katumbi numéro 3. Yawu yina, mu ke vana samu na kudéfendre beno. Beno pesa munu chance, beno voter munu numéro 214, beno voter numéro 3, et puis beno voter ba numéro nyonso ya beto ya ensemble. Comme ça, beto ke mona ba mambu beto ke sala pour que commune ya beto ya changer, commune ya beto ya baka respect, ya baka valeur mosi ya nkaka, tout qui est ba insécurité. Beto ke nwana samu na kumanisa yawu, ba insalubrité, ba tsudi na rond-point, ni ba mécanisme nyonso beto ke sala pour que mambu yina nyonso ya vwanda ve. Ba ke bokila beto Nzanza molakisi. Po beto monisa yawu na ba mambu nyonso. Me zaba beno bana Nzanza, kimfumu ya ke katuka na beno. Beno nde beto ke pesa kimfumu na Matadi. Kana Nzanza me ndima muntu, Matadi ya mvimba me ndima muntu. Donc, ya muna kulomba beno, vraiment beno bika munu ve, mu ke mpangi ya beno, mu ke vwanda na beno, me katuka ntama ve. Mu ke na commune ya munu. Ntangu mpe be ke voter munu, beto ke voter kaka na commune ya beto. Be me zaba inzo, be me zaba bana, be me zaba madame, be me zaba place mu ke sambila. Donc, ya muna kulomba beno, beno bika munu ve, beno tula munu maboko, avec Dieu nous vaincrons. Matondo mingi kuluntu, avec Dieu nous vaincrons, mutindu nge na kubombula kaka, beto ke saka tuba ti en politique, toute faute est un crime. Mambu nge me tuba bubu ya ke lokola ve nge ke na kulapa na ntadisi ya nkangu ya nge. Zaba ti émission ya ke enregistrée mpe ya ke kwiza bikana, kana mbazi mbazi me kwiza vutukila nge mfumu eto, mambu nge tubaka na bivizibidi yinki façon, beto na kumona kima mosi ve nge na kusala, yinki façon nge kwiza feta mu mingadi ve, parce que ya me kumaka na politique, kana nge bambula muntu ntima na mambu yina katoka tuba, ya me kuma mambu, yinki diambu nge na tuba na diambu na samu kwiza bika. En tout cas, mambu nge me tubila munu, vraiment, bayina nyonso ba ke vwanda na munu, ba me zaba façon mu ke zingila. Donc, mu ke inventer ve, mais bayina ba ke vwanda na entourage ya munu, ba me zaba ntima munu façon mu ke zingila na bawu. Yawu kaka mu lenda tubila population ya munu. Matondo mingi, Papy Kimbuta, mu na kumona pisulu kele samu na inki ve. Matubulu mameni beto bantu, beno bakusa kuluntu zola tuba mutindu eke, beno pesa luve, beno kwiza bakusa yandi na bisinsu, yandi me katuba mingi, yandi kwiza kakalala samu na inki ve, kaka na ntangu yina mpe na kilokola, beno kwiza voter numéro 214, et puis beno pona numéro 3, samu na kwiza sungika nkangu Matadi, commenter samu na numéro ya nge, samu kwiza bika nge. En tout cas, bana Nzanza, bana Nzanza molakisi, première commune, ba voisins ya ville, en tout cas, munu mpangi ya beno, beno voter numéro 214, beno voter numéro 3 ya président ya munu, na ba député ya beto provincial, national. En tout cas, mu lenda vraiment bima pina ve, faut mu pesa mwa mbote na bampangi ya munu ba kusoutenir mpe munu. Voilà. En tout cas, me pesa mbote mingi na Pearson Ngolushanga. En tout cas, matondo mingi vraiment na ba initiative nge na kubika munu mpe mpangi ya nge. Me pesa mbote mingi na Dada Makaya. Me pesa mbote mingi na Direkapa munu, Henri Goga. Vraiment, me pesa mbote mingi na madame ya munu, na kubika munu mpe na ba prière. Me pesa mbote mingi na pasteur ya munu Beni Gola. Donc, me pesa mbote mingi na bampangi nyonso, beno ke mingi, mu zimbana ve, camarade ya munu ya chaîne yayi Wasala TV, me pesa ni mbote, partout beno kele, me zimbana ve, camarade ya munu, Joki Mabiala na France, me pesa ni mbote mingi vraiment. Alors, kuluntu, inki façon nge lenda tubila samu na kubakaka dilwaka kwiza kumina nge awa, yayi kele émission Koma Nsonso, inki diambu nge lenda tuba samu na mutindu beto kwiza bambula nge diaka moyo samu na inki ve, presque le quatrième état na niveau ya kumonisaka nkangu ke presque kwizaka lamusa mambu nyonso ya mutindu mosi ya mbote. Émission Koma Nsonso ya mpangi ya nge, mosi leki ya nge ya kapu, na ndambu ya avenue Kasa-Vubu numéro 19, beto na kubombola kaka, donc na nkumbu ya Monsieur Borel, Koma Nsonso, inki diambu nge lenda tuba samu na émission ya beto Koma Nsonso. En tout cas, me pesa beno d'abord merci. Voilà. Donc, bubu vwanda nde me zibula campagne ya munu, be ke presse mosi ya ntete, be me kwiza assister munu. Voilà. En tout cas, beto ke vwanda déjà mariage na beno ensemble, samu na ku accompagner toujours ba événement ya munu. Be me kwiza fouiller mu tii na chantier. Voilà. En tout cas, me sepela mingi, me pesa vraiment matondo mingi, beto garder toujours contact yayi, beto ke sala ba mambu mosi ya bien. Ntangu mpe ba mambu yango ya ke luta, be ke vwanda mpe ntama mingi mpe samu na munu. Matondo mingi. Ya vwandaka kiese mutindu mu tubilaka beno bampangi, beto vwandaka na mosi ntumi ntangu ya commune ya Nzanza, ya beto mosi papa Buna Boke, numéro 214, yandi me tuba beno kwiza pona mpe numéro 3. Ya beto mosi kuluntu Semblo Matama, Mbanza Velela pamba ve, Koma Nsonso, ke na palola kaka beto. Bena kweto ye wonga ko, depse de mpata na mpandi, pulubuzi mutindu beto tubilaka, beto na kukwenda kaka. Fondation Apo Maneno, beto solola kitoko, kintwadi koma nsonso, wasaka bakomi na mutindu mosi ya mbote. Bampangi nyonso, mu kwiza bambula beno ntima ya commune ya Nzanza, beto kwiza pona na mfunu nyonso, na kutalaka ke wapi ve babilungi ya Nzanza. Keba na bantu ni me kwiza pesa, bazaba kwandi ve kifulu des écoles bandaka BCC, beto bantu, yinki kifulu circulaire kele, yinki kifulu beto bantu Kimbenza kele, yinki kifulu avenue ya beto Mumbana, Kingotolo, Muyena, Kasa-Vubu, bazaba bawu ve, beno keba, beno kwiza pona bana Nzanza na kati ya Nzanza kaka. Donc, beto ke pona 100% Nzanza, na kwiza monisa babilungi nyonso kiese ya kitoko. Yayi kele émission ya kwizaka losa mabanga ve, samu na inki ve, bayina beto tanga na nkumbu, beto ke kintwadi na beno, beno noti kaka musapi, samu ya kwiza zangula beto bampangi na mutindu mosi ya mbote, ya beto Kapo Blanchard Wasala ya mama Karine, mbote mingi, et pourquoi pas, mama Berlone Bokazola ya mu mosi na bana nyonso, Borel Bukabu, Bertarel, Bellevue, et Doriane, me tondila beno mbote, mbuta Lusaku, kiese mingi kuluta. Beto kwiza manisa na émission, kaka na mutindu ya kutubilaka, nzila ke lutilaka bantu, beto bantu. Kana matiti ke na kubuta, c'est que diambu ke na kusaluka ve, kizoba ke na kukota. Ese ya mbala yayi, nzila ke komboka ve na bantu ya impa. Ko! Beto me koma nsonso. Conseil, yandi kele. Papa ni kele na ngolo nyonso. Candidat beto teke pona 214. Oh. Avant nani kele, ye kwa mfe ya kutubila, wo mu bwela, wo mu sala nini. Voilà. Kinzonzi oyo nani, ye kuzaba na quartier mvimba. Place yayi, awa, beno bakila mu kifukula place yayi. Ya vanda bwisaka bantu. Ni Tshudi ya ke pesa candidature ya mambu yayi. Voilà. Ba tuyau ke na kutoboka na quartier, ana kubula ntulu. Samu nini? Maza bima, population babaka maza. Munu mu ke na muntu aka mu ke voter ve. Ba monter wa. Yau ke na ntima munu na bana munu na bakala munu. Yau kaka beto teke voter. Ba voter numéro 3 na 214. Ba ke mona mambu ya 214 yango yandi zabaka na nkumbu ve to inki façon? Nkumbu nandi Papa Boke. Papa Boke, yandi ke kuzabana, vana ni kele. Puna Boke, yandi ke kuzabana. Bayina zaba yandi ve. Bakwiza, batambula luzonzolo, ba ke mona numéro nani, ba ke mona kisalu na kusala. Baka kifikula nzila ya kita place ya kikomini. Abanda kusala kisalu na yandi kuzabana quartier mvimba, ba me zaba yandi. Beto me sepela ngolo, beto ke pesa mpe kizonzolo, tambulisa kizonzolo beto na bamama. Pamba ve, beto bantu matondo mingi. Mama, beto na kuyuvusa na commune ya Nzanza awa. Est-ce que beto ke baka kwandi banzenza ou bien beto ke déjà na muntu yina beto fwana pona na kati ya commune ya Nzanza? Na kati ya commune ya Nzanza, beto ke na ba muntu yina beto ke voter na commune ya Nzanza. Beto ke voter numéro 214. Yandi ke ya kuzabakana, Papa Boke ya kuzabakana, yandi ke sala mambu mosi ya grave na Est-ce que kuzabakana yina yau nde ke zaba, tangisa ti beto mambu to inki façon? Ah, rien. Donc, yandi ke sala ba mambu mingi ya mingi. Donc, to baba na tanga ya ke c'est trop, c'est trop. Merci. Donc, yandi ke mbote na quartier, kima imbi kele ve, mais na ba députation mu ke voter mu kaka mwana moto, po muna mona mu ve muntu malunga mu ke voter. Beto ke pusana kuna mama, est-ce que Mbazi Mbazi yandi meka kwiza luta na commune ya Nzanza ve, yandi ke sala ntina beto ve to inki façon, to me ndima kuzinga na beto na kati ya Nzanza? Ah, rien, na Pa Boke rien, na Pa Boke beto ke fwana audience, avant nge mona ni faut nge sosa ntete ba méthode mingi, yandi kwiza na bureau kota nge ke mona ni façon te kotila na inzo na soki mambu kele. Matondo mingi. Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien. Bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one. C'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore.